Ang plastic ni obo rapmani. Saban khe swnai rapmani ta no video. White, white. Seven, eight, nine, 10. Rotom khundro pui rwjakgo muya bwtwi. Chicken pengjakma hwnkhe eko nainai. Pura thok chwng sai tongo. Aisla. Wow, punung se naithogwi tongo. Nini dada se naithogwi tongla sa. Khatango. Nwng khe khatang ya? Khatango. Hwnkhe tamo khaya sala? Khna da. Ale yango kwcham hai khe tongo se o mobile o se. Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono ani channel o. Watwi wai tongo tini hinkhe eko phungo. Watwi ekdom misi misi do eko. Watwi ekdom misi misi khe wai tongo hinkhe horo bo watwi wakha. Horo watwi wawi tabuk phungo hinkhe kisa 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 wai tongo da. Sadong ni se lai le o watwi ni sao do emne. Ang khe chajago ta. Tok rok kisa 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 wng tongnai khe buphango. Bo chini pukhiri na, omo kotorma se tamo chibun sa khe kaisa mobile o. Omo khe kwthang ko kisa. Lori tongkho. Chicken pengjakma hwnkhe eko nainai. Pura thok chwng sai tongo. Thok sinai. Rotom khundro pui rwjakgo muya bwtwi. Wow. Kutung ni soru sori ya nari, kutung soru sori ya rok sima ka tao. Le kholop diya. Ning siri. Siji. Sima kala ha. Ata ma bahai khe hege phirogwi tongkha. Sidar mani. Abo tamo sidar mang tha sa. Kai abo sidi. Ma. Ma. Oh. Salsa phaiya khe kharang nong nang. Miya phaiya hwnkhe no. Khatango. Nwng khe khatang ya? Khatango. Hwnkhe tamo phaiya sala? Khna da? Miya khatang ta, tang khna khatang nane. Miya tang tang ni ama siri phaiya ba bazar lo thang tongyo. Khatang ito tang nono. Ang ama se bazar lo thang tongyo. Ang tu khai khe. Ang tungnai. Mani chamosa tui, balloon patu di, mase patu ya. Ni ama ni naman ta. Ha? Ni ama ni naman ta. Among rok to ya. Sija ko. Sija ko. Siji, siji mang khanai gina. Ang be ang go siman sima mai khalai akaro sikar ka mang lak ta. Da siji punu. Ola kai sikar da. Tin phwrwngnai akaro sikar mo sibe ke. Siji. Ha? Siji. Bwswk phaiuli ami o phaiya hwnkhe bondo. Tini phaiya hwnkhe bwswk teno khatangwi tongmani ta tabuk khe. Siji. Salsa nukya khe nongno. Salsa nukya khe no. Kwbangma nukya hai ma tong. Kwbangma tam phaliya hinwi khatang ta. Daily phaimani ba. Khatang ta. Omo sab sini omo ro ro. Oro paikhe. Emi tolok khor tongo e. Ya kaisala. Phagla hin tongle no nang bo nok kwrwi hin khna bla ha. Nwng bai khe sokoi kole. Ang matam tis ro thang tang yo. Ang mano ro phagla hin khna bla ha. Bai khe phai khe sa. Kona hani ma tini kamjor kwchak chumjak ba green colour sela sa. Ale yango kwcham hai khe tongo se o mobile o se pura kaham ma khe tongo. Ade mobile kam khe no. Phunukni kaham khe nuk nai gana mobile o. O gari rok gana kaham khe nuk tai ko. Ang bo hwnkhe tamo nuknai sala, ani bo green colour thogo da. Green colour naithok ta nini bo. Swijari. Green colour thogo. Wana hari, bwswk tomo. Porsin, porise. Nogo thanani hingtiri sinala yakung pakuk jagwi tongo naidi. La. Kiriliya tamo ano. Kiriliya hwnmani khobor ta nala. Olo phaiya nwng hingtiri si nogo thangsinai hingtiri sinala. Ani sinta. 1.5 ghonta porikha bo, 1.5 ghonta. 1.5 ghonta poriwi jaga selejak chwrai ba. Nwng tai selejak bwswk. Bo khe philjak. Leng khatwk. Bo tini buini para thang phaijak la lengjak ta. Ang plastic ni obo rapmani. Saban khe swnai rapmani ta, norok video naina muchung khe ta kaisa channel thangwi naidi, ang nokno description o link ri rwano. Nai naidi. Cute pura kahama. Good morning, phung kaham jotono. Tini hinkhai khum puspa hwno mono ang khe saimanya ta English rok bai twma hwn. Chwng hinkhe khum puspa hwno ta iko nahadi bwkhwrwi rok. Naithok, onek naithok. iPhone bai hinkhe mo belai se naithok khe kakhamo teibo. Cho naibaidi norok twra naithokjak baikha bwkhwrwi bo kwbangma. Sanani kwtal pho hair band tai kaisa bini dada pai rw pho. Miyani khe pink, tini ni khe abo white. Oi, bai khe thumna thukha de hi. E thubi. E, ka yang to de yang taisa. Ka khunju bedi. E, e, yang aisla. Wow, punung se naithogwi tongo. Nini dada se naithogwi tongo la sa. Iko oro ni oro. Oro ni oma ba. Nini dada ni mwkhang. Solai solai. Naithogo. Wow, cute wng tongnai. Ma, pudung se bwrwi hai wngwi tongkha. Naithok tong pudung se. Bini no ang song para thang se bo. To nwng se. Nwng rwdi thupdi tabuk. Yo phaila. Wow, nwng naithogwi tong, ta eng tong di da. Eng tong di nwng. Ai, cute nwng tong nwng bo. Bwsa tei hinkhe samno sol salo. Omo hinkhe white colour ni hair band ni kon hari naithok khe cute ani student ni se do hinkhe norok khe uansugwi mano tamo pori riya karwi ba video rok khai tongkha hair band rok thumwi phunugwi tongkha hinwi amtwi haiya ang bongno jotono no swinani bagwi ri rwbaijak mang do mane ang ri rwo tamo swidi mo swidi hinwi ri rijak hinkhe borok swi tonglaio hinkhe borok swi tongsani o hair band bo borok seklaio hinkhe ba ang no borok ni hinkhe nokno kisa phunukgana hinwi aphuru. Video kisa khaina rwngmani somo. Kaingo hinkhe borok swi tonglai haphano swi phano chwrairok to kok saya diba. Hinkhe borok haino kok salaio ta. Khe nai naidi norok no naithokjak hai cute wngjak hai hinkhe ba borok seklaio hinkhe ba ani bokhorogo beri tonwi ri rikha ta. Ani thani borok phaima se porinani bagwi hinkhe bongno obviously ang pori rwo phaikhe pori rwo do hinkhe omo hinkhe ang thubui tongphuru kisa video khaikha ta. White, white. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hinkhe norok khwnai mankha na borok pori twtwi swi tonglaio do ang bongno pori twtwi swi rwo swi twtwi no pori rwo ta tamni hinkhe borok mistake khaio ABCD rok mistake khaio tabuk hinkhe pori twtwi swikha hinkhe borok mistake khaiya ta haini bagwi pori twtwi swi rwo hinkhe borok ayang swi tonglaio hinkhe yang hinkhe ang kisa asani video khaina rwkha ta norok bahai wngjakha sabaidi do o hair band no.